Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. හොඳයි. එහෙනම් සාකච්ඡා අනුග්‍රහිතය සඳහා සුදුසු මාතෘකාවක්, වාර්තාවක්, චෝදනාවක්, යෝජනාවක් ඉදිරිපත් කරන්න කියලා මම මෙතන රැස් වෙලා ඉන්න පිරිසගෙනුත් Zoom එකේ ඉන්න අයගෙනුත් ඉල්ලා සිටිනවා. මම ඉස්සෙල්ලා කැමති මෙතන අලුතෙන් සම්බන්ධ වෙච්ච නෝන මහත්මියක් ඉන්නවා වගේ නෝන මහත්මියගෙන් දැනගන්න මූලික උපදෙස් හම්බුණාද කියලා. නදීෂා මයික් එක ඔන් කරලා කතා කරන්න වෙයි. හොඳයි එහෙනම්. හොඳයි එහෙනම් කාට හරි වාර්තාවක් ප්‍රකාශයක් කරන්න තියෙනවා නම් මේක අවස්ථාව කරගන්න පුළුවන්. චතු Irwan Sarnay ස්වාමීන් වහන්සේ සක්මන් භාවනාව වෙන්ද විදියටම ආරම්භ වුණා. පස්සේ කකුල ඔසවනවා ගෙනියනවා තියනවා කියන අවස්ථාවට එනකොට මුල කකුල ඔසවනකොට ඊටාම සියුම්ව ඒ ඔසවීම දැනුණා. ඊට පස්සේ ඒක තියෙන අවස්ථාවේදී නිකන් කකුල දඩස් ගාලා තියෙන වගේ තමයි දැනුනේ. ඊට පස්සේ ටිකක් වෙලා යනකොට මගේ පිටකොන්ද හරි ගොඩාක් රිදෙන්න ගත්තා. ඒක ටිකකට හිත යොමු කරනකොට ටික ටික උඩට ඒක තවත් ගිහිල්ලා හිසේ පිටිපසට ගියා. කොමාරි පිටකොන්දේ වේදනාව අඩු වුණේ මැද පිටකොන්දේ මැද තවමත් ඒ වේදනාව තියෙනවා. ඒක දිගටම පැවතුණා. ඊට පස්සේ දෙපැත්ත වේදනා රිදෙන්න ගත්තා. ඒකට හිත යොමු කරනකොට හිස දෙපැත්තේ තියෙන වේදනාව ටිකෙන් ටික අඩු වෙලා ගියා. ඊට පස්සේ තව දුරටත් යනකොට කටට කෙල පිරුණා. කෙල පිරුණාට උගුර ලොකු වියලීමක් දැනුනේ. S2 කඳුළු වලින් පිරීලා ගියා. ලොකු නිදිමතක් දැනුණා. ඊට පස්සේ ටිකක් වෙලා එහෙම භාවනාව කරගෙන යනකොට අර කකුල දඩස් ගාලා තියෙන ගතිය නැති වෙලා ගිහිල්ලා ඊතා සියුම්ව ගටම සක්මන කරන ඊතා සියුම් පොළවක ගමන් කරන විදියට අවසානයේ දක්වාම ඒ විදියට තමයි ගමන් කරේ. කීප අවස්ථාවක් සිතුවිලියාව කියලා දැනගත්තා. ඒව වැඩි වෙලාවක් තිබුණ නැහැ. ඒ විදිහට තමයි ස්වාමීන් වහන්සේ සක්මන් භාවනාව කරුණේ. ඔසවනවා ගෙනියනවා තියෙනවා තැනට එනවා කියලා කියන්නේ ඊට ඉස්සෙල්ලා පියවරයන් පහු කරලා තියෙන කතාවක් ඊට ඉස්සෙල්ලා සඳහන් වෙලා තියෙනවා. එහෙනම් මම ඒක ගැන අහන්නේ නැහැ. ඉතින් ඔය කියන අවස්ථාවේදී තියෙන්නේ සාමාන්‍යයෙන් කකුල තියෙනවා වෙනුවට දඩස් ගාලා ඇද ගන්නවා වගේ දැනෙනවා කියලා කියන්නේ මුඩු
ක්‍රියාවලියට හිත යොදාගෙන ඉන්නවා. ඒ ඇත්තටම අපි හිතනවා මේ කකුල අපි තියනවා කියලා. ඒක තිබීමක් නෙමෙයි සිද්ධ වෙන්නේ. අර පොළවේ ඇද ගැනීම නිසා කකුල වැටෙනවා වගේ දෙයක් දැනෙනවා. ඒ කියන්නේ සම්පූර්ණයෙන් දැන් හොඳට කයට හිත ගිහින් කියන එක. ඒ වගේ දෙයක් දකින්න තරම් බාහිර ලෝකයෙන් හිත අයින් වෙලා කයෙම තියනවා කියන එක. ඔක හැමදාම ඔහොම තමයි උනේ. මෙච්චර කාලයකට අපි දැකලා නැහැ. මොකද කිට් වෙලා බලන්න නැති නිසා. ඉතින් එහෙම කයට හිත ආවට පස්සේ සිද්ධ වෙන දේ තමයි කයේ හිත තියෙනවා කියන්නේ මේ කයේ තියෙන වේදනාව එළියට දාන්න පටන් ගන්නවා. විශේෂ එක්ක සුඛ වේදනාවක් එහෙම නැත්නම් දුක වේදනාවක්. දුක වේදනාවන් එළියට දැම කතාවක් තමයි පිටකොන්ද රිදුණා කියලා කියන්නේ. වෙන විදිහකට කියනවා නම් අපි කායට ප්‍රතික්‍රියා නොකර බලාගෙන සක්මන දිහා බලාගෙන ඉඳීමේ ප්‍රතිඵලයක් හැටියට බල සම්ප්‍රේෂණයක් සිද්ධ වෙනවා. බල සම්ප්‍රේෂණයක් සිද්ධ වෙනවා කියලා කියන්නේ අපි කෙලෙස් වලින් අයින් වුණාට පස්සේ ඒ කෙලෙස් වලින් අයින් වීම නිසා අපි සාමාන්‍යයෙන් කරන කෙලෙස් ප්‍රවාහය දැන් අපේ මානසික ක්‍රියාවලිය අතිරික්තයක්. ඒ අතිරික්තය එකතු වෙලා තමයි මේ වේදනාව කයේ පෙන්වන්නේ. ඉතින් ඒ වේදනාව කයේ පිටකොන්ද හරහා එනවා කියලා කියන්නේ ඒක තමයි අපේ සංනිවේදන මාර්ගය. ඉතින් ඒ සංනිවේදන මාර්ගයට එන එක තමයි පිටකොන්දෙන් දැනෙන්නේ. ඒක තමයි බල සම්ප්‍රේෂණය කියලා කියන්නේ. ඉතින් එහෙම ආවට පස්සේ ඔය එක දිගටම බල සම්ප්‍රේෂණය මොලේ දක්වා යනවා. ඒක තමයි මේ ඔළුවට එළුව තේරෙනවා කියන කතාවෙන් කියන්නේ. ඒක දිහා ඔහොම බලන් ඉද්දී බොහොම වීර්යයෙන් බලන් ඉන්නේ. ඒ වීර්යයෙන් බලන් ඉද්දී අපේ මුළු ඇඟම රත් වෙනවා. ඒ මුළු ඇඟම අපිට කියාගන්න බැරි විදිහට අපි දන්නේ නැති තරමට වෙහෙසකටපත් වෙනවා. ඒ වෙහෙසකටපත් වීම තමයි උග්‍ර වේලෙන්නේ එක පැත්තකින්. අනික් පැත්තෙන් අපි තණ්හාව බිය කරන නිසා මේ ඔළුවේ මෙච්චර කල් එකතු වෙලා තිබිච්ච තණ්හාව බුදුහාමුදුරුවෝ සඳහන් කරන්නේ මේක ඇලෙන දෙයක් හැටියට. ඒවා ඔක්කොම ගැලවි කටට වැටෙනවා. ඉතින් කොච්චර එහෙම කටට කියලා ආවත් උගුර මෙවුවා වෙලා මොකද ඒ තරම් අපි මේක රත් කරලා දීර්ඝයෙන් ගන්න. ඉතින් ඒවා ඔක්කොම අපිට නිකන් පේන්නේ මහා විකාර දේවල් හැටියට. ඒ වුණාට ක්‍රියාපටිපාටිය ඔය විදිහට තමයි යන්නේ. ඒක දිහා බලාගෙන හිටියාම කංකෙන්දරේ ගන්න නැතුව මේක මට වැරදිලාද එහෙම නැත්නම් මට ලෙඩක් හැදිලාද එහෙම නැත්නම් භූතේක් වෙයිලාද කියලා දැන් නැතුව මේ සතිය ඉස්සරහට තියාගෙන මේ වෙන සංසිද්ධි ඔක්කොම බලාගෙන හිටියා කියන කතාවක් කියන්නේ. ඉතින් එහෙම බලාගෙන හිටියට පස්සේ මේක හරහා යන්න පුළුවන්. හරහා යන්න පුළුවන් වෙලාවට උනාට පස්සේ එතකොට සක්මන අපේ ආස්වාදයක් වෙනවා. එතෙන්ද තමයි මේ අන්තිමට මේ සක්මන completely settle down වෙලා බොහෝම සිනිඳුවට සක්මන සිද්ධ වුණා කියලා කියන්නේ. ඉතින් ඒක හොඳයි අපි අහලා බලමු පරියන්කයක්. පරියන්ක භාවනාවේදී ස්වාමීන් වහන්සේ ඔබ වහන්සේ අර මේ ශරීරය ස්කෑන් කරන්න පටන් ගන්නකොටම කොහොමරි තප්පර කීපයක්වත් ගියේ නැහැ. නිින්දකට වැටුණා. මට ඇහුන්නේ නැහැ ඔබ වහන්සේ මොනවද කියන්නේ කියලා. ඊට පස්සේ ටිකකින් ආයි අවදි වෙලා බලනකොට ඔබ වහන්සේ දකුණු වම් අත ගැන වෙලමිට ගැන කී හිටියේ. ඊට පස්සේ එතනට හිත යොමු කරනකොට ආයිමත් කොහොමරි අතේ කෙලවරටවත් යන්න හම්බුන්නේ නැහැ. ආයිමත් නිින්දකට වැටුණා. ඒ වගේ කීප සැරයක් ගිහලා කොහොමරි වැඩි හරිය මුල් හරියේදී තිබ්බේ නිින්දකට තමයි ගියේ. ඊට පස්සේ එහෙම ඉන්නකොට අර පිටකොන්දේ වේදනාව ආයි එන්න ගත්තා. ඇවිල්ලා පිටකොන්දේ වේදනාව ඇවිල්ලා ඔළුව හිස පැත්තට එක ගමන් කරා ඒ විදිහටම. ඊට පස්සේ නිින්දෙන් අවදි වෙනකොට මට දැනුණා නිින්දෙන් එළියට ආවා කියලා. ඊට පස්සේ ආයමත් කොමාරි සිත යොමු කරනකොට අර නාසයාග්‍රේට ආශ්වාස ප්‍රාශ්වාසයට
ගැඹුරු සමාධියකට යනවා වගේ දැනුනේ. ටිකක් වෙලා ගිහිල්ලා හුස්ම වැටෙන එක නැති වෙලා ගියා. ඊපස්සේ කොමාරි ගැඹුරු සමාධියක ඉන්නා වගේ දැනුනේ. වටපිටාවේ කිසිම සද්දයක් ඇහෙන්නේ නැතුව. එහෙම ඉන්නකොට කකුල හිරිවැටීමක් නෙමෙයි. කලවේ ඉඳලා තනිස ගාවට යනකම් ලොකු තද කිරීමක් දැනුණා. ඒකට සිත යොමු කරන්නේ නැතුව අර ගැඹුරු සමාධියේම ඉන්නවා කියලා අර වේදනාව දැනුණා කියලා අවබෝධ කර දැනිලා ඊපස්සේ සක්මන ගැඹුරු සමාධියේ මේ විදිහටම හිටියා. ඊට එහෙම ඉන්නකොට අර පිටකොන්දේ වේදනාවත් උඩට යනවා හැමම දිගටම දැනුණා අවසාන වෙනකම්ම. ඒ වුණාට සමාධියයි ඒ වේදනා තුනම දැනුණා. කොන්දෙන් එන එකයි හිසේ එකයි කකුලේ වේදනාව තුනම දැනෙන අතරේ සමාධියේ ගැඹුරු සමාධියේ දිගටම අවසාන වෙනකම්ම හිටියා ස්වාමීන් වහන්සේ. හොඳයි. මේ ඔය නින්දට ගියා කියන කතාව සක්මණේදීත් කියවුණා. ඉතින් ඒ නින්දට යනවා කියලා කියන්නේ එක පැත්තකින් අපිට රාග ద్వේෂ නැහැ කියන එක. රාග ద్వේෂ වල අඩුවීමක් තමයි නින්දට යනවා කියලා කියන්නේ. රාගයක් හරි ద్వේෂයක් හරි තියෙනවා නම් අපිට නින්ද යන්නේ නැහැ. අපිට නොදැනෙන්නේ නැහැ. අපි හොඳට අවදියෙන් ඉන්නේ. හැබැයි මේ කරන වැඩේටම හිත යොමු කෙරුවට පස්සේ අපි එකෙන් කරන්නේ අස කන නාසාදී පිනවන එක සම්පූර්ණයෙන් අයින් වෙනවා. ඒ අයින් වීම තමයි උතනද සක්මණෙන් ආපු එක පර්යංකයට ආවට පස්සේ පර්යංකේත් කයම තමයි හිත දාන්නේ. කයට හිත දැම්මට පස්සේ මේ අර සංසිද්ධිය ආයේ මතුවෙනවා. මොකද ඒක රාග රක්ත අරමුණක් නෙමෙයි. විශේෂයෙන් වම් වැලමිට කියද්දි මතක් වුණේ ඒ වම් වැලමිටට මම ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් දෙද්දී ඒ රෙකෝඩ් එකේ මට පොඩ්ඩක් මිස් වෙනවා. මම වම් වැලමිට කියන්නේ වම් අතේ යට කොටස කියන්නේ කෙලින්ම රිස්ට් එකට යන්නේ. ඉතින් ඒක මම හිතන්නේ සමහරුන්ට අහුවෙලත් ඇති. ඒ කෙසේ වෙතත් ඒ නින්දට යනවා ආයි නින්දෙන් අවදි වෙනවා ආයි නින්දට යනවා කියලා කියන්නේ මේ වැඩිපුර දැන් අපි රාග ద్వේෂ වලින් හිත අයින් වෙච්ච ස්වභාවයක්, කයේ හිත තියෙන ස්වභාවයක් ගැන කතා කරන්නේ. ඒකෙන් කියන්නේ නින්දට යනවා කියලා මේ මෝහයට දැන් පොඩ විවෘත වෙනවා. ඒ මෝහයට විවෘත වෙන වාර ගන්න වැඩි වෙන්න අපි අපේ හිත සියුම් වෙනවා. අපේ හිත සියුම් වෙන්න වැඩි වෙන්න අපේට පේන පරාසය වැඩි වෙනවා. හිත දේවල් වලින් සැලෙන ගතිය අඩු වෙනවා. ඒ සැලෙන ගතිය අඩු වෙන හින්දා තමයි දැන් කකුලේ වේදනාවක් දෙන්නේ සලවන්න. නඩ වේදනාවට හිත දාගෙන වේදනාව තියෙන්න ඇරලා ඉන්න පුළුවන්. හිතවිලි එන්නේ සලවන්න. ඒකට සැලෙන්නේ නැතුව ඉන්න පුළුවන්. කොන්දේ වේදනාව එන්නේ සලවන්න. ඒ උඩට බලය දුවද්දී ශ්‍රද්ධාව නැති මනුස්සයා වට කලබල වෙනවා. ප්‍රඥාව වැඩි මනුස්සයා ඕක ඇනලයිස් කරන්න හදනවා. දැන් මොකද කරන්නද ඕනකින් ගෙඩියක් වෙද්දෙන් කියලා බලාගෙන ඉද්දී අපිට සතිය වැඩිලා තියෙන නිසා මම ওই සමාධිය කියන වචනේ වැඩිය ගන්න නැහැ. එතන සිද්ධ වෙන්නේ සමාධිමත් වීමක් තමයි. ඒ වුණාට මම මේ සමාධිය කියනවට වැඩිය ඔතන සිද්ධ වෙන්නේ සතිය ඉස්සරහට තියාගෙන පෝච් එක ගහගෙන දිගටම යනවා. ඒ හින්දා මොන අරමුණ ආවත් හැම අරමුණක් හරහාම යන්න පුළුවන් ගතියක් තියෙනවා. ඉතින් අරමුණ හරහා යන්නේ එක හැම අරමුණකම එල්ලෙන්නේ නැතුව ඉන්න පුළුවන් ගතිය ඒ ඒකෝදී භාවය වැඩි වෙනවා කියලා කියන්නේ සම්පජඤ්ඤය ඇති වෙනවා. සතිය නෙමෙයි සති සම්පජඤ්ඤය ඇති වෙනවා. සති සම්පජඤ්ඤය ඇති වෙද්දී අපි දකින පරාසය වැඩි වෙනවා. ඉතින් යන විදිය හොඳයි. ඕක කොහොමම වෙන්න කියලා කියනවා. දැන් ওই නිදිමත වැඩිපුර එන නිසා අපිට පුළුවන් නිදිමත ෆ්‍රීකවන්සි එක වැඩි වෙන්න අපිට පුළුවන් මේ නිදිමත ඇති වෙන විදිහ තියෙනවානේ. අපි යම් වෙලාවක ඉඳලා නිදිමතට වැටුණාට පස්සේ තමයි දන්නේ නිදිමතට වැටිලා කියලා. ඊට පස්සේ ආයෙකින් එළියට ආවට පස්සේ තමයි නිදිමතේ හිටියා කියලා දන්නේ. දැන් ඕක දෙතුන් පාරක් වුණා කියලා කියවුණා. අපිට දැන් යන්න පුළුවන් නිදිමතට වැටෙද්දි මට අල්ලන්න බැයිද කියලා බලන්න.
නිදිමතට අවදි වෙන්න බලාගෙන යන්න. ඒක මේ මොනවාද ටිකක් සෙල්ලක්කාර වැඩක්. ඒක මේ හරියට ආශ්වාසය පටන් ගද්දිම ආශ්වාසය අල්ලනවා වගේ. නිදිමත වගේ ඒක එද්දිම අල්ලන්න පුළුවන් කියලා. දැන් දැස්සනේ. වහින්න ඉස්සෙල්ලා හොඳට හුලං ගහලා කරවල වෙලා දාඩිය දාලා එද්දි දන්නවා වහින්න කියලා. ඒ වගේ නිදිමතට යද්දිත් නිදිමත එන්නේ ඉස්සෙල්ලා ලකුණු ටිකක් පෙන්නනවා. ඒ ලකුණු ටික අල්ලන්න පුළුවන්ද කියලා බලන්න. එතකොට මේ අපිට අවශ්‍ය කරන වීර්යය එතනට යොදන්න පුළුවන්. ඒ වීර්යය යෙදීම නිසා ඔය නිදිමත වගේ තත්වයට යන්නේක. එහෙම නැත්නම් මෝහය හරහා යන්න පුළුවන්. පළවෙනි පන්තියේ පාඩම හම්බ වෙනවා. වරදක් නෙමෙයි මම මේ කියන්නේ. යන විදිය හොඳයි. ඔකට තව පොඩ්ඩක් ලුණු ටිකක් දාන්න, කහ ටිකක් දාන්න, තුන පහ ටිකක් දාන වැඩ ඒ කරන්න කියලා කියන්නේ. ඒක හුඟක් අමාරු නම් උත්සාහ කරන්න ඕනේ නැහැ. උනාට දැන් ওই වාර ගන්න වැඩි නිසා ඒ වගේ දෙයක් ඇහැ කොනකින් බලාගෙන යන්න පුළුවන්. තෙරුවන් සරණයි. තෙරුවන් සරණයි ස්වාමීන් වහන්සේ. Everyone Saranai Bante, තෙරුවන් සරණයි. during my mindful walking, I first focused on lifting my foot off the ground and placing it, and focused on that first. And I focused on how the foot that I was placing on the ground had the weight, and the other foot did not have the weight of my body on. And I focused, and as I was walking, I started focusing on how the weight distributes like through the foot. Like when I'm placing my foot, the part before, like the part before the toes, like would have the most weight in it. And as I place the foot, that weight would transfer throughout my foot, and the weight would mainly be in my heels and that part behind the toes. And I focused on that mainly. And then after a while, I started focusing on, as I lift my foot gets colder. And as I place it, it gets warmer. And I started focusing on that. And as my foot gets colder when I lift it up, it's the bottom of the foot that gets colder. But when I move my foot forward, the sides and like the top of my toes feel a bit colder as well. And when I place my foot on the ground, the bottom of my foot would get warmer. And I focused on that, and I could focus on that for approximately, I think, 2.5 minutes each time before getting distracted by something like, I don't know, maybe the lightning or an itch or a memory. But usually I identified those that I was not observing that thing, and then I observed that I was being distracted, and then that distraction went away, and then I started focusing on my feet again. Sometimes I think I had a long distraction and I didn't realize I was being distracted until like a few minutes. And then when I realized that, I started focusing on my feet again. But after that distraction, most prominent feeling I had was the moving of my thigh muscles. So I focused on that. I focused on how it contracted and retracted, I think, as I place my foot down and like move it forward. And I observed that as I placed my foot down, it would like retract and contract when I lifted it up and moved it forward. And as I was placing it, it would slowly retract.
and I was focusing it on that at around 5 minutes before getting distracted again, and then I continued focusing on that. Yeah. When you take overall, do you consider that you have been mindful or not mindful? Can you please repeat that? Do you consider that you have been mindful or not mindful? I think I have been mindful for most of the time. Yeah, it's not most of the time. For you to say all these things, including the distractions and coming back from distractions, and how you have been mindful on various parts of your feet, it's very good mindfulness, right? So on one hand, it is good mindfulness, and on the other hand, there is a very good effort in maintaining your mindfulness. So this is why you will be able to say minute sections of your feet and what is happening, right? So it just a good way to approach it. But at the same time, when you see those minor details, you will have to ensure that your walking is normal as well at the same time. To see these details, we should not intentionally slow down our walking. When we do the walking practice, you will have to go at the normal pace and then observe things. So if you had done that in that manner, that's very good. But over time, when your attention comes to the feet, then it may slow down. That's fine. But just check whether you are doing walking intentionally to see things. So if you do that, change it to normal walking and still try to observe whatever you have been trying to observe. So anyway, from the report overall, it looks to me that you have very good effort and very good energy and good mindfulness as well. One more thing I can add to improve this is when you feel any of these sensations, just try to see to what extent you feel it. You said different parts of your heel and arch and the toes. It was cold and warmer when it is placed and lifted. And when you place it specially, just see to what extent that coldness or warmth get absorbed into the leg, right? So anyway, your attention has been in the leg for some time, and that is why you started observing contraction and expansion of the muscles. When you say that, what I observed was it is a sudden jump. So instead of a sudden jump, if you are able to see how gradually it comes to those muscles, then it would be much better. So this is the reason why I am saying to see to what extent you feel these sensations that you are feeling. It has happened. And although it has happened, you have not been able to keep the attention to the path of coming to the muscle. So only way to map the path is keep on doing it and getting as close as possible to the sensation, right? So it's a process. So we can't do it. So just continue what you are doing, keeping this in mind. So then you will be able to see what you feel, and how you come from the feet to the calf muscles and the thigh muscles and things like that. All right, good. So we can listen to the sitting as well. During mindful sitting, I first focused on the parts of the body, as you said, with that recording. And afterwards, I felt like my back was more prominent, so I focused on that. And it was more of like a
the pain in the back, I think. And then I focused on that, and soon after I started focusing on my breathing because I felt that was more prominent after a while. And then I focused on breathing in and breathing out, and uh, like how and I focused on the back of my nostrils, and I felt the cold air coming in when I breathe in, and as when I finish breathing in the cold air, I would not feel the cold air, so I know that I finished breathing in. And when I was breathing out, I could feel warmer air, but it was still a bit cold, but slightly warmer than the inhaled air. And I focused on that, and I knew when the exhale finished, when I could no longer feel that warmness, and I felt that my inhaling was shorter than my exhales, and I focused on my breathing mainly, but occasionally I got distracted, and I think I got a bit sleepy as well during that time. And however, towards the end, I think I did it for a good 10 minutes properly. And during that end time, I felt my eyes being a bit itchy and teary when I was focusing on my breathing. Yep. That's good. You have seen a lot of details in the respiration, and especially you have not struggled to bring your attention to the breath. You have started with the most prominent one, which is the pain in the back. So once you have brought your attention there, your attention has gradually or naturally gone to the respiration, and then started observing the respiration, and you have observed a lot of facets of respiration. And the most important thing is you have observed the change in sensation of the respiration. It has been cool and warm, or warm and cool. I don't remember what you said. Anyway, when you have been observing, you have observed a situation where you have not been able to see the distinction between um, the sensations in inhalation and exhalation. Am I right? Am I right? Yeah. Yeah. So that's a very good observation, which means now you get closer from the distinctive characteristics to common characteristics. So initially when you see, you can very clearly see, yes, this is black, this is white. This is inhalation, this is exhalation. And this is warm and this is cool. But when you get closer, what happens is you get closer to the process. You get closer to the beginning of things, right? And when that happens, all these things are having only just one nature. And when you get close to one nature, then you don't see the distinct characteristics. You start seeing the common characteristics. So this is how you experience that, how you observe that. You see the loss of the distinctive characteristics. So it's a very good observation. Keep on doing that observation, and you will get more information after that. And of course, you're getting a bit closer to that as well. You have observed that your exhalation or inhalation, both are getting shorter, but one is in particular shorter than the other. So that is also a good observation, because you continuously keep your observation to see that this is getting shorter, right? So if it is getting shorter, it will come to a point, this may get even shorter. It may get even shorter.
So your attention has to be very sharp when it gets shorter. Because what happens is, if it comes to a point that you aren't able to see it, then you may fall asleep, or you may wonder what's happening. But if your attention is sharp, even when the object is not there, you may be able to maintain the attention and provide information of what's happening. So keep on doing that. It's going very well. And although you have mentioned distractions, and distractions are not really bothering you, so I'm not going to talk about it much. So keep on doing the good job. Thank you, Bante. Thank you. Teruvan saranai. Teruvan saranai. Right. Anybody else here? Right. So there is someone, Rovindu Puta. Teruvan Sarana Swamin Wahanse. Teruvan saranai. Today Swamin Wahanse in Sakmana, I started from the bottom of my feet. I felt like my feet was being stick to the ground, hard to get my feet off the ground. Then my calf muscles started to hurt a lot as I engaged my right or left foot. I felt nothing. I felt nothing in my thighs, but then I felt I was out of balance for quite a bit of time. That's it, Sangha. Can you hear me? Yes, Swamin Wahanse. Yeah. Sorry about the delay. Yes. It's good that you have been able to observe that attention is coming to calf muscles. And although it has come to the calf muscles, you have continued walking, keeping your attention to whatever is happening. And as a result, what happens is you stop or avoid reacting to things. When you avoid reacting to things, you don't identify yourself with what is happening. So when you don't identify yourself with what is happening, your walking happens naturally without the man walking, right? So walking is happening naturally on its own accord. There is no one doing it. Intention is not there to walk. So this is why you feel that you go a bit off, out of balance. So it's a good observation and good walking practice as well. So keep doing that. And how long do you usually walk? Swamin Wahanse, I walk around like 30 minutes, Swamin Wahanse. Yeah, that's good. So keep on doing that. Practice on a daily basis, so it will go further. Can we listen to the sitting as well? Yes, Swamin Wahanse. Today in sitting mindfulness, I started concentrating on my breath. When I inhaled, I felt like the air was uh, little heavy for a few minutes, and I never felt it. I've never felt it in that way. And then, as I was concentrating on my breath, uh, I got a really bad back pain
and it interfered with my breathing. I felt a really bad pain near my chest, so I realized my posture was bad, and I sat straight, and the pain went away. That's it, Swanmat. Yeah, okay. One thing is that when you, in your sitting practice, uh, you have not mentioned anything about your breathing. So, did you feel the breath? Yes, Swaminat. How did you feel the breath? It was like Swaminat, as I was like inhaling it, it felt like the air was like a little heavy. I like never felt it before. So, the heaviness you are talking is about the heaviness of the breath. Yes, Swaminat. Yeah. Yes. Can you explain why you feel it is heavy? Were you struggling to breathe, or Yeah, I was like struggling to breathe. Yes, Swami. sorry? I was like struggling to breathe, Swaminat. Yeah, yeah, okay. So, which means sometimes when our breath is subtle, our mind is not ready for it. Mind is not used to it. So, when you sit down, if you feel the breath is becoming heavier, or you will have to breathe forcefully, don't, I mean, if that is happening, let it happen. Uh, 1 or 2 minutes, or 1 or 2 seconds, or 1 or 2 breath cycles. And after that, since you know it is happening, you just observe and wait. See how the body is trying to breathe, right? Because this happens only when the breath is subtle. Only when you're really calm, right? Only when your body um, does not require energy, but the muscles are trying to have some energy. So therefore, what you can do is, when you feel it heavy, take 1 or 2 breath cycles, and after that, be very vigilant and see how the muscles are trying to work to get this breath. Then you can get more closer to more. You can get into your body, go into your body, and there are some signs of that. You are talking about some pain. And what was that pain that you mentioned? Swaminat, it was like a back pain, Swaminat, and my chest pain. Back and the chest. Yes, Swaminat. Yeah. So this, when you have this pain, what did you do? I didn't like bother about it, Swaminat. I just went along with this with like observing my breathing, Swaminat. You went ahead with observing the breathing. Yes, Swaminat. So were you able to observe the breath when the pain was there, or was the pain more prominent, or was it disturbing? Actually, Swaminat, the pain was actually more prominent. Actually, So you didn't observe still the breath. You didn't observe the pain. You started observing the breath. yeah, Swaminat. I tried to, but it was not very successful. What do you mean? You tried to observe breath, but was not successful. Yes, Swaminat. Yeah. So this is something that we should not do. If the pain is prominent, of course, you had done the right thing. You try to see whether you can observe the breath. And then when you understand that it is not possible, then start observing the most prominent pain. If the chest pain is prominent, take your attention to the epicenter of the chest pain and start observing it. If the back pain is prominent, take the attention to the epicenter of the back pain and observe that. Or if it is shifting between the two,
let it shift, you go behind and keep observing, right? So this happens because of what you mentioned earlier, that the breath is heavy. Breath becomes heavier when the breath is subtle, and when you, as a result, your mind goes into the body. When the mind goes into the body, you will have these type of pains. So it's natural. So it's a good sign that mindfulness is working. So, and you mentioned towards the end that that you change the posture or something. Yes, Swaminathan. When I changed the posture, Swaminathan, the back pain and the chest pain, like it started to go away. Yeah. So that is exactly what the mind wants you to do. Change something. So when you change, your attention goes away from the pain, then mind is very happy because you have not taken the opportunity to observe more details of the pain. So when those things come up, try to be as patient as possible. I'm not asking you to, struggle and observe, but try to observe 1 more second, 1 more second, 1 more second. Then we can go through the pain. Pain is not something which is permanent. As soon as you change the posture, it goes away, means it is a cheater. If it is a real pain, just because you change the posture, it can't go away. So what mind has done is, mind has just tricked us, right? So therefore, next time, go prepared, and then start observing little more longer. So then we will be able to have more information. So don't worry about the chest pain. It is natural. Yes, Swaminathan. Excuse me, Swaminathan, I have another question, Swaminathan. Yeah. In my last session, now at my home, Swaminathan, I have 2 clocks, like it's near each other. So in my Sakman and sitting mindfulness, Swaminathan, like when I hear the ticks, Swaminathan, I could mute one and hear another clock sound. I don't know how it happened, but I tried it in this session, but it didn't work. Is that a sign of it? Sorry, what was that? Now, Was it when clocks you were saying? yes, I know. Now there were 2 clocks, like there are 2 clocks in the house. Now, someone as I was doing my Sakman and sitting mindfulness, now as I was hearing the both ticks on both clocks, I could mute one and hear the other clock. If it makes sense. Right. Okay. Yeah. You you were able to mute one in your head and listen to the other one. Yes, Swami. Yeah, and you will get. When your mind get concentrated, our mind will play all these tricks to take your attention away from the body. So if you have done that, and if it has been successful, which means mind has cheated you. Mind has cheated you not to take your attention away from the main object, which is either walking or sitting, whatever you have been doing. It looks like it's a great thing that you have done, and it is because of your concentration, you can do that, and mind also, of course, wants you to do that, because then it becomes a game for you. It becomes an attraction for you. It becomes something that you can admire. Whereas in walking, there is nothing to admire. There is nothing to enjoy. So mind wants to take something that can take more enjoyment. So this is why your attention has gone there. So although it looks like a good thing, I don't recommend that, darling. Yes, Swami. Thank you. And Swami, I just got my holidays, Swami, so I'll
be doing the sessions daily. So I'll do reports and I'll practice better. It's not very clear for me. Did you? And also, Swaminatha, I just got my holiday, Swaminatha. I had a test, so I couldn't do Sakman and sitting mindfulness, Swaminatha. Yeah. So I will try to start daily. Yeah. And so I'll practice more. Yeah, no, that's okay. When you have schoolwork, pay attention to that. It's not, it is more important. But whenever you find time, try to do it daily. And even when you have exams, if you can do 5 minutes, it will be very helpful because it will take the pressure away. Thiruvan Saranai. Thiruvan Saranai. Thiruvan Saranai. All right. I was just going to say for that Manli, he can join our English sessions if he wants. Yeah, yeah. Ravindra, it is for you because we have English sessions on Saturdays from the same time, 6:30 to 9:30. Sorry, not on Saturday, on Wednesdays, 6:30 to 9:30, and Sunday from 2 to 5 Brisbane time. So if not this Sunday, so if you want, you can join those sessions as well. It may be more helpful, but just see how your timetable goes, and if this time is convenient, just join this one. Okay, Sanas, I'll try to just some classes. Sanas, I have classes at that time. Yeah, so yeah. All right. I'll do Yeah, don't worry. Thiruvan Saranai. Sanas. කියනවද මොන හරි? කමක් නැද්ද? හරි, දිල් කනවා. තෙරුවන් සරණයි ස්වාමීන් වහන්සේ ඇතුළු සෑම දෙනාටම. තෙරුවන් සරණයි. ත්‍රිජාතියේ ජීවිතේ පූජා කරලා සක්මන පටන් ගන්නවා. පහුගිය දවස්වල සිදුවෙච්ච කාපට් මතු පිට මුහුදු වැලි වගේ ඒවා දැන් නෙමෙයි දැන් නිකන් ස්වාමීන් වහන්සේ වැලි උඩ ඇවිදිනවා වගේ තමයි තියෙන්නේ. කටට කිසිම පසයක් නැති දෙයක් එනවා. මම ස්පායතිම සතියකට විතර කලින් ඊ සතියේ උරහිසේ බරක් ගෙනියනවා වගේ දැනුණා. පිට දෙපැත්ත තදවීමක් ආවා. නිදිමත එන ඉන්නවා. 3-4 පාරක් විතර එහෙම වුණා ස්වාමීන් වහන්සේ. ඒ වෙලාවට ඇඟ දිගේ කරන්ට් එකක් යනවා වගේ තේරෙනවා. මේ ටිකක් ක්ලියර් මදි වුණා අපිට ඇහිච්ච සමහර ඒකමයි සක්මන. මේ ආයි මුලින්දලා කියන්නද ස්වාමීන් වහන්සේ? පොඩ්ඩක් කියන්න බෑ. සක්මනේ පහුගිය සතිවල සිදුවීම් මේ කාපට් එකක් මතු පිටින් යනවා වගේ සිනිදු මතු පිට මුහුදු වැලි වල යනවා වගේ තිබුණේ පහුගිය ටිකේම දැන් තියෙන්නේ වැලි උඩ ඇවිදිනවා වගේ ස්වාමීන් වහන්සේ. කිසිම රසයක් නැති දෙයක් තේනවා. සමහර වෙලාවට පහුගිය ටිකේ නම් සතු දුවනවා වගේ තේරුණා. ගිය සතියේ ඉඳලා උරහිසේ බරක් ගෙනියනවා වගේ දැනෙනවා. පිට දෙපැත්ත තදවීම ඉස්ස නැවෙනවා. එක තැන ඉන්නවා. සක්මනේ එක තැන 3-4 පවතින වෙලාවට ඇඟදිම කරන්ට් එක යනවා වගේ ගොඩක්ම තේරෙනවා. තමයි ස්වාමීන් වහන්සේ සක්මන. හොඳයි.
ඉතින් ඔය ටික තමයි ඉතින් මෙච්චර කල් භාවනා කරලා ගන්න තියෙන්නේ. පුළුවන් තරම් හිත කයට යන්නේක තමයි යෝකෙන් කියන්නේ. කයට ගිහින් තියෙනවා කියන එක. ඔය වැලි වෙලා යනවා වගේ කාපට් එකක යනවා වගේ දැනෙනවා කියලා කියන්නේ. කයේ ඒ තරම් අංශු තේරෙන්න තරමටම හිත සියුම් වෙලා හිත කයට බහැලා කියන එක. ඉතින් ඔහොම වුණාම අපි ඔක මල කරදරයක් කියලා තමයි හිතෙන්නේ. ඉතින් ඕක තමයි අපි බලාගෙන ඉන්න ඕන. ඕක තමයි හැමදාම තියෙන්නේ. ඉතින් ඔතන කවදාවත් දැකලා නැහැ. මේ දැකලා නැති හින්දා අපි ඉතින් ඕකට පොඩ්ඩක් සමහරලාට බයක් සැකක් ඇති වෙනවා. ඒ බයක් සැකක් නැතුව ඔය වෙන සංසිද්ධියට ඕමම වෙන්න ඇරලා බලාගෙන ඉන්න. කරන්ට් එකක් යනවා වගේ දැනෙනවා කියලා කියන්නේ ඒවා ඔය තරමටම සිනිඳුවට දකින්න පොඩියට දකින්න පුළුවන් වෙන්නේ අපි කෙලස් වලට ඉඩ නොදුන්නාම. ඒ කෙලස් වලට ඉඩ නොදුන්නාම ඒ ඉඩ නොලබන කෙලස් ප්‍රමාණය සංනිවේදනය වෙන්නේ නැහැ. ඒවා එනවා. ඒ කෙලස් ප්‍රමාණය එනවා. කෙලස් ප්‍රවාහය එනවා. මේ සිනිඳු එක ගොරෝසු කරන්න ඒ වුණාට ඒක ගොරෝසු කරගන්න බෑ. ගොරෝසු කරගන්න බැරි වුණාම අපිට ඒ සංනිවේදන පද්ධතිය විවෘත වෙනවා. ඒ සංනිවේදන පද්ධතිය පේන එක තමයි ඉලෙක්ට්‍රොමැග්නටික් ෆීල්ඩ්ස් නේ වැඩ කරන්නේ. ඒක පේන්න පටන් ගන්නවා. ඒක තමයි කරන්ට් එකක් වැදුනා වගේ විදුලියක් හිටුවා වගේ දැනෙන්නේ. ඉතින් ඒකෙන් අර අපිට අපි අවධානය තියාගෙන ඉන්න තැනයි මොලේට යනකන් තියෙන ක්‍රියාවලිය අහු වෙනවා. ඒක තමයි සතිය කියලා කියන්නේ. ඉතින් ඕක තියෙනවා නම් ඉතින් බොහොම සන්තෝෂෙන් ඕව දිහා බලාගෙන ඉන්න තමයි තියෙන්නේ. පරියන්කය. වාඩි වෙනකොටම සතිමත් වෙනවා ස්වාමීන් වහන්සේ වෙනස් තැනක ඉන්නවා වගේ දැනෙන්නේ රූපත් ශබ්දත් නැති තැනක ඒ විදිහටම තමයි ගෙවෙන්නේ විනාඩි 35ක් 40ක් විතර යනකොට එපා වෙනවා ස්වාමීන් වහන්සේ හුස්මත් එක්ක කම්පන චංචල ස්වරූපය දැනුණා අද දවසේ හිස ඇතුලෙන් තේරුණා ස්වාමීන් වහන්සේ මේ පහුගිය ටිකක් කනස්සල්ල ස්වභාවයක් තිබුණා ඊට කලින් මගේ ශරීරයේ අර හෘදේ වස්තුව පෙනුණා කියලා මම හීනෙන් දැක්කා ඊට පස්සේ දවසකත් ස්වාමීන් වහන්සේ හීනෙන් දැක්කට මට ඒ වෙලාවෙම ඇහැ ඇරුණාට මම ඇරියේ නැතුව බලාගෙනම හිටියා. ඒකත් හොඳටම දැක්කා. ඊට තමයි මම කල්පනා කරන්නේ. ඔව් ඒ හීනෙන් දැක්කහම සරින් නැතුව බලාගෙන හිටියහම ඒක තේරුණාද? පෙවුණාද? තේරෙනවද? එහෙමයි ස්වාමීන් වහන්සේ. එහෙමයි ස්වාමීන් වහන්සේ. ඒ කියන්නේ මේ හදවත හොඳට තේරෙනවා. එහෙමයි කියලා. එහෙමයි. ඔව්. ඒක වුණාට ප්‍රශ්නයක් නෑ. ඒක සාමාන්‍ය සංසිද්ධියක්. හිත එකලස් වෙන්න ඔය කියන ප්‍රකාශ කරන කරුණු අනුව හිත බොහොම සියුම්. හිත බොහොම තීක්ෂණයි. ඒ තීක්ෂණ භාවයේ වැඩි වෙන්න දැන් ඔය සංවේදන පද්ධතියෙම අහුවෙද්දී ඔය මේ ක්‍රියාකාරීත්වයට අපේ හිත යනවා. හෘද වස්තුවේ කියන්නේ ප්‍රධාන ක්‍රියාකාරී මංසන්දියක්නේ. ඉතින් ඒවා අපි භාවනා කර ඉද්දි සිද්ධ වෙයිද, වැසිකිළියේ ඉද්දි සිද්ධ වෙයිද, නිදාගෙන ඉද්දි සිද්ධ වෙයිද, නිින්දෙන් ඇහැරලා සිද්ධ වෙයිද කියලා අපි දන්නේ නැහැ. ඕන වෙලාවක වෙන්න පුළුවන්. මොකද අපි මේ කරුණු කාරණා සම්පාදනය කරන නිසා. ඉතින් එහෙම වුණාම කරපු වැඩේ බොහොම හොඳයි. ඒක හීනෙන් වගේ තමයි නිින්දදී අපිට තේරෙන්නේ. ඇරෙන්නේ නැතුව ඒක වෙන්න පටන් ගත්තට පස්සේ සිහිය එනවනේ. ඊට පස්සේ ඇස් ඇරෙන්නේ නැතුව බලන්න. හොඳට කිට්ටු වෙලා බලන්න මොකද වෙන්නේ කියලා. ඉතින් මේ කරපු වැඩේ හොඳයි. ඔක කොහොමම කරන්න. කනස්සලු ස්වභාවය එනවා කියලා කියන්නේ දැන් ඔය මෙච්චර කල් ඉතින් අපි ජොලි කරනේ හිටියේ. ඔය මොන කතන්දර තිබුණා ජොලියනේ හිටියේ. දැන් මේ ජොලිය නැතුව ගියාට පස්සේ මේ කනස්සලු ස්වභාවයේ හිත ඇවිල්ලා දාන්න බලනවා. ඒ දාන්න බලන්නේ මේ අපිව අප්සෙට් කරන්න පුළුවන්ද කියලා. මොකද හිත දන්නේ දුක ගෙනත් දෙන එක තමයි.
ඉතින් කනස්සලු ස්වභාවය ආපුවම කනස්සල්ලෙන් ඉන්නවා කියලා මෙනෙහි කරන්න. කනස්සලුයි කියලා මෙනෙහි කරන්න. බලාගෙන ඉන්න කනස්සල් දිහා ඒකත් එහෙම්මම නැති වෙලා යනවා. නැති වෙලා යන එක දිහාත් බලන් ඉන්න. මොකද දැන් හිත තියුණු නිසා මොකොත්ම බලන්න නැති නිසා ඇවිද්දිත් වැලි පේන්නේ. ශරීරය දිහා බැලුවත් කැලි කැලි කුඩු වෙවි යනවා වගේ පේන්නේ. ඒක හරියට බින්දෙන සුළු භාජනයක් වගේ තමයි තියෙන්නේ. ඉතින් එහෙම වුණාම මේ ඔය රංජනය කරන්න දෙයක් නැති වුණාම මේ කනස්සලු ස්වභාවය හිමීටම හිතට එනවා. ඉතින් ඒක මේ ආතතියක් කරගන්න නැතුව ඒක දකින්න පුළුවන්කම සතුටක් කරගෙන ඒකට සතිමත් වෙලා සතිමත් වෙන එකට සතුට වෙන්න. පෙරුවන් සරණයි. අනිකන්නේ ඉල් කපන්ලා ගිහින් වගේ. හොඳයි. වෙන කවුද ඉන්නේ? අපිට තව විනාඩි 2ක් තියෙනවා. මාල්ලිනෝන මොන හරි කියනවද? එහෙම ස්වාමීන් වහන්සේ තිරුවන් සරණයි ආම්බුරුනේ. පෙරුවන් සරණයි. අද පළමුවෙනි සක්මන හොඳින් කරගෙන ගියා. ටික වේලාවක් යනකොට කොන්ද රිදෙන්න ගත්තා. පුදුම විදියට ඒක මහා විශාල වේදනාවක් ආවා. මං වේදනාව දිහා බලාගෙන ඉන්නකොට මම දන්නේම නෑ මම සක්මන නවත්තලා තමයි මේ වේදනාව දිහා බලන් ඉඳලා තියෙන්නේ. පස්සේ මම ආයිත් සක්මන පටන් අරගෙන කරගෙන ගියා. ටිකෙන් ටික වේදනාව අඩු වෙලා ගියා. ඒක දැනෙන්නෙම නැතුව ගියා. නැවත සක්මන ආරම්භුවා. මුළු ඇඟ ඊට පස්සේ මුළු ඇඟේම වේදනාවක් ආවා. බර ගතියක් දැනුණා. අර ඉස්සෙල්ලා වගේම අඩිය තියෙනකොට අර මං ඔබ වහන්සේලාට ඉස්සෙල්ලා දැනගන්න කිව්වා. අර ඇත්ත අඩියක් වගේ තියෙනවා කියලා බර ගතියකට එහෙම කරගෙන යනකොට මේ යටිපතුල වේදනා යටිපතුල එහෙම් පිටින්ම පොළවේ ගැටෙනවා දැනුණා ස්වාමීන් වහන්සේ. දිගටම කරගෙන ගියා. ඊට පස්සේ වේදනාවකුත් නැහැ, බරකුත් නැහැ. සාමාන්‍ය විදියටම කරගෙන ගියා අපේ හැමදෙරෝනේ වේලාව ඉවර වෙනකම්. දැන් පරයන්ක කියන්න බෑ. පරයන්කයේදී සක්මනේ තිබුණු වේදනාව කිසිම දෙයක් දැනුනේ නැහැ. හුස්ම අර වෙනදා වගේම හොඳට හුස්ම අරගෙන කරගෙන ගියා. ඊට පස්සේ හුස්ම නොදැනී වගේ ගියා. දිගටම කරගෙන ගියා ඒ විදියට. අන්තිම වෙලාවේදී විතරක් මගේ වම් අතේ වැලමිට පල්ලෙහා ටික මහ විශාල වේදනාවක් ආවා. මගේ සාමාන්‍ය ජීවිතයේදී වම් අතේ වේදනාවක් ඇවිල්ලාම නැහැ එහෙම. මේ ඒක වේදනාව දිහා බලන් ඉන්නකොට වේලාව ඉවර වුණා. මේ පරයන්කේ හොඳට ඉස්සෙල්ලා හොඳටම කෙරුණා ස්වාමීන් වහන්සේ. හුස්ම නොදැනී ගියා. එහෙම හොඳට කරගෙන යනකොට තමයි වේදනාව ආවේ. පරයන්කේ සක්මනේ දෙකේම එක ලක්ෂණ තියෙන්නේ හොඳට කයට හිත එනවා. කයට හිත ආපුවාට පස්සේ වේදනාවට යනවා. ඉතින් අර සක්මනේදී කිව්වා සක්මන නවත්තලා වේදනාව බැලුවා කියලා කමන්නේ නැහැ. හොඳයි සක්මන නවත්තන්න නැතුව වේදනාව තියෙද්දි වේදනාව සක්මන යන ගමන් වේදනාව තීව්‍ර නම් වේදනාවට හිත දාන්න. ස්වාමීන් වහන්සේ සක්මන මම නවත්තුවේ නෙවෙයි මම දන්නේම නැතුව නැවැත්තිලා ඒක මේ මම බලනකොට මම හිටගෙන ඉන්නවා මේ right එහෙමයි. හොඳයි කොහොම හරි ඒකෙන් ලොකු ආබාධයක් වෙලා නැහැ. පස්සේ සක්මන හොඳට වෙලා තියෙනවා. ඉතින් සක්මන වෙද්දී සක්මනේ ගන්න පුළුවන් තොරතුරු දෙන්න පුළුවන් නම් හොඳයි. අනිත් එක පර්යංකයේදී හුස්ම සියුම් වෙලා හුස්ම දැනෙන්නේ නැති තැනකට එනකම් බලන් ඉන්න පුළුවන් නිසා තමයි ඔය මේ දකුණු අතේ වේදනාව වම් අතේ වේදනාව දකුණු අතේ වේදනාවද කිව්වේ? වම් අතේ සාමාන්‍ය ස්වාමීන් වහන්සේ දකුණු අතේ නම් වේදනාවක් දැන් විතර දිගටම තියෙනවා. දැන් බෙහෙත් ගන්න තරම් වේදනාවක් තියෙනවා. බෙහෙත් ගන්නවා ඒකට. වම් අතේ කිසිම වෙලාවක වේදනාවක් ආවෙම නැහැ. කොයි දවසකවත්. ඒ වුණාට අත මේ පුදුම වේදනාවක් ආවා වම් අතේ. ඒ වේදනාව වෙන්නේ හුස්ම අඩු වෙන නිසා. එහෙම වේදනාව ආපුවම කලබල වෙන්නේ නැතුව හොඳට ඒ වේදනාවට හිත දාන්න.
ඒ වේදනාව එන දිගට හිත තියාගෙන ඉන්න. එහෙමයි ස්වාමීනි. එතකොට මේ හොඳට කය ඇතුළට යන්න පුළුවන් ඒ හරහා. හොඳයි යන විදිය ඕම දිගටම කරමු. එහෙමයි. ඔබ වහන්සේට නිදුක් නිරෝගී සුවපත් වේවා. අනන්ත බුදුගුණ සරණයි. හොඳයි. නෙන් ඔබ වහන්සේට සත්‍ය අවබෝධ කරගන්න හේතු වාසනාවන්ත තිරුවන් සරණයි. හොඳයි එහෙනම් අපි මොහොතේ වැඩසටහන නිමා කරමු කියලා යෝජනා කරනවා. අල වේලා පැනලා තියෙන නිසා අපි සෙනසුරාදා හම්බ වුණාම අනිත් අයගේ වාර්තා තියෙනවා නම් ඒ වාර්තා සාකච්ඡා කරමු. ඉතින් මේ වගේ දෙයක් කරගෙන යන්න අපිට විශාල පිරිසක් සහයෝගය දක්වනවා. දෙස් විදෙස් වල ඉඳලා පේන නොපෙනෙන තැන් වල ඉඳලා මනුෂ්‍ය වශයෙන් ඉඳලා ඒ සියලුම දෙනාට මේ ධනාත්මක කම්පන චංචල වේග යොදා හදා ගන්න පුළුවන්. ඒ සඳහා අපි ඊතාවතා ජීගාථා සජ්ජායනා කරමු. ඊතාවතා චම්මේහි සම්පදං පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ දේවානුමෝදන්තු සබ්බ සංපත්ති සිද්ධියා. ඊතාවතා චම්මේහි සම්පදං පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ භූතානුමෝදන්තු සබ්බ සංපත්ති සිද්ධියා. ඊතාවතා චම්මේහි සම්පදං පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ සත්තානුමෝදන්තු සබ්බ සංපත්ති සිද්ධියා. ආකාශට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරන් රක්ඛන්තු බුද්ධ ශාසනං. ආකාශට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරන් රක්ඛන්තු බුද්ධ දේශනං. ආකාශට්ටා ච බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරන් රක්ඛන්තු බුද්ධ ශාවකං. ඉදං හෝ ඥාතීනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. ඉදං හෝ ඥාතීනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. ඉදං හෝ ඥාතීනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බානපත්තිය. ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බානපත්තිය. ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ බාල සමාගමෝ සතං සමාගමෝ හෝතු යාව නිබ්බානපත්තිය. සාදු සාදු සාදු. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.